Onokoti hangkoni koila shahoro umor shoksogya rang srangnaidi mangkotoi ikhaji jakke manka nukhungni borokrok obono shak saisung langma sachumani hine koshilia kebo bai bathar jakmani ongkhana hine khaklai lekha patimungno kitingai amchayo khadumung tei lahar kashmungbo ongkha Onokoti hangkoni koila shahorni irani naimathang khorbai khopjak hirasora ADC village amchayo remchiwo srungoi tongnai khoroksa umor shoksogya borini mangkotoi manma patimungo urnang lekha belaikeno langma jonaini mong jubaida begom umor jidok bini tongthai salka irani panchayat ni 5 number ward amchayo nukhungni borokrokni kokthomjak rogoi sawimankha fasal fungo rungnogo thangnani hinei nukhungni ongkhormani hor ongaibo nogo kifilia aboni ulo nukhungni bukhaktei irani naimathang khoro missing diary khlailekha 4 sal fungo hinke hirasora ADC village ni 3 number ward amchayo lama by 700 meter haksal bolongni bufang fangsawo khasi jakhe mangkothoino nukha khoroksa samung tangnai koktba manai naimathang rok patima thayo thangai sogilaika yagulo kemajak jobeda begomni mangkothoi hinei sawi mankha haibano nukhungni borokrokni sanmung obo saksaisung langma sasumaniya buibai bothar jakmani sehini saka borokni koksil samung mangkothoini yakungo theibo nangjak obo patimungno tebo wanarikha ayang rungnogo cheri nai sawi mankha o salo jobeda rungnogo sogiya hinei উপকার খোকা হইতে থাকো মেয়ের নামটা কি বাবার নাম বাড়ি কোন জায়গা মেয়েটার বয়স কত হইতে পারে মেয়েটা কই গেছিল আপনাদের মানে এলাকাবাসীর অভিমত কি ফাঁসি দিয়ে আত্মহত্যা করছে না কেউ আত্মহত্যা করানো হয়েছে Patima thayo DCM moti debor ma thangai sogoika mangkothoi manmani ulo sabo botharka daktino rotugoi karinani bagai sanmung tisalaika amchaini lukurok lahar kasugoi mangkothoino postmortem khlainani bagai onokoti hangko sakhamnoko rohorjaka naimathang rok cheri nainani chenglaika postmortem ni report ya phawa kalaika hinke tamoni bagai langma chokha srai srai ongai manano bureau report news now